Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng ƀing ƀôn sang khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yơt lĕ ruă ruê ră anai kơmơi ƀuh lu mơta kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Dŏ čruk lian, leh dơ̆ng dŏ đing kơ tơlơi sem gru, leh dơ̆ng đing kơ tơpul bruă mă, đa lĕ rơnŭk đưm dih kơ djơ̆, đa lĕ rơnŭk anai ta kơ djơ̆. Yua anŭn tơlơi djơ̆ anai, ayŏng adơi ƀôn sang kơmơi brơi ih sem lăng ƀuh klă kơ tơlơi ană ƀôn sang mĕt wa khŏm tuan đưm đă hlâo dih. Gơñu hmâo grŏk pơdah brơi leh kơ jơlan pul mă bruă leh hăng tơlơi keh găl kơ tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dêga ta pô. Yua anŭn mơ̆ dŏ đih ataih ƀôn bơbih ayŏng adơi ah, kâo khăp pap abih bang tơ ih ƀu hmâo pơdơi ôh. Mơđung đĭ kiăng tơ ih thâo klă. Brơi tơ ih thâo pơñen hăng tơlơi bruă mă, leh dơ̆ng anăm čruk lian ôh, leh dơ̆ng anăm rŭng răng ôh, kơdang tơpul ta djru bruă kơ ană ƀôn sang ta pô. Anŭn tơlơi arăng mă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ arăng mă bruă pơdah kah tơpul anai lui tơpul adih ôh. Yua hơget kơmơi kiăng laĭ tui anŭn. Yua dah mơi ƀuh lu mơta, ayŏng adơi ta ñu pơmĭn, ană mơ̆n plơi pla, ană tring Dêga ta lĕ ñu čruk lian ñu pơmĭn hiư̆m pă. Ñu lĕ bruă krŭ anai kơ djơ̆, ñu lĕ krŭ đưm dih ƀu djơ̆ ôh. Đa lĕ ñu lĕ krŭ anai lĕ krŭ đưm dih tơlơi pơdjai mơnuih, krŭ anai hmâo pơdjai mơnuih ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh Yuan pia chiến lược. Jrai ta lĕ mơneč hơdră anŭn. Hơget arăng pia ñu lĕ chiến lược, lĕ chiến lược đưm dih lĕ ñu nao hăng tơlơi phao kơtuang. Pơ rơnŭk phao kơtuang ñu mơčưh yơh, ñu nao hơdră hăng tơlơi tơpul ta, kơ pơhmutu ƀiă kơ pap mĕt wa ih ƀôn sang. Hlâo dih lĕ tam tui ñu pla kơphê, pơ rơnŭk kơphê anŭn hmâo pla dih kơ ta pla, pla rơtak lĕ. Rơtak hăng kơphê lĕ ñu pha ria yan ñu. Kơphê lĕ ñu krih ia mơai tơm. Tlah phŭn. Samơ̆ rơtak ñu krih ia lu mơ̆, ñu tlah phŭn mơ̆, hmâo. Kơnơ̆ng ñu rah phŭn, ñu ƀơ̆ng yơh. Djơ̆ blan ñu pĕ yơh. Kơphê lĕ ƀuh rơnŭk kơphê mơ̆ tui ñu kơphê lĕ hmâo 3 thŭn kah ih dih pĕ tŏ mơ̆ rĕ pla. Samơ̆ rơtak ñu hmâo 3 thŭn mơ̆ hmâo ôh. Kơnơ̆ng dua tlâo hăng pĕ. Tơlơi pơjeh ta. Ƀuh, dua tlâo hăng pĕ. Rơnŭk kơ bruă kơđi čar anai hmâo pha ria lơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ čih čang bruă kơ ană ƀôn sang sel lơ kơ čem, ƀôn sang sel đôč. Anŭn rơnŭk đưm dih ñu nao hăng tơlơi blah ngă, arăng yap ñu, rơnŭk tơp anŭn. Samơ̆ rơnŭk ta anai Yuan iâu hăng tơlơi ôn hòa. Tơlơi ôn hòa anai lĕ hiư̆m pă, ñu iâu hòa bình, ƀu hmâo kơ tơlơi pơrŭng pơdjai mơnuih ôh. Ƀu hmâo yua hăng tơlơi ƀôn sang ôh. Pơdjai ƀôn sang ôh ƀu yơh. Ta nao ôn hòa, hiư̆m ôn hòa. Khŏm hmâo hăng ană ƀôn sang ur krao. Yua anŭn mơ̆n wa. Anŭn kơ tơlơi ur krao hiư̆m pă, ur krao lĕ ta ƀu dưi djă kê, ƀu dưi djă klŏ anai yơh, mă mơ̆ng thŭn 2001. Rơnŭk hlâo dih ta ur krao, ƀing kiaŏ ta hơdră ƀing Liên Hợp Quốc ñu brơi pơtrŭn ur krao. Ta kiăng rơkâo rơngai kơ lŏn ala ta pô. Leh dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi đaŏ, kiăng kreh hơjăn ƀôn sang. Rơnŭk wia mơthom hlâo dih. Pơ rơnŭk ih ƀăm ñuăl ta ƀuh lĕ rơnŭk kơ tơlơi blah ngă, tơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang tŭ phrâo, pơtlĕ tlâo, djai pơtlĕ tlâo lu mơai mơ̆, ih ƀuh yơh. Rơnŭk kơ tơ anŭn yơh. Ñu pơdah pơtăng ngă tơ anŭn yơh. Ñu čong lĕ pih lian ta tŭp anŭn. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ta djă phao dŏ pơtlĕ mơ̆, hmâo ôh. Rơnŭk ta anai hiư̆m pă, ñu kơphê mơ̆ng kuan đĭ đeh. Tŭk ƀơi jao. Krŭ mơ̆ rơnŭk anai ƀơi. Rơnŭk găt, rơnŭk anai lĕ 4.0 hiư̆m pă, rơnŭk tŏt điện thoại anai. Pơit mơ̆ng Messenger anai. Pơit mơ̆ng WhatsApp anai, pơit mơ̆ng Telegram anai, pơit mơ̆ng Gmail, djăp ih tui mĭn. Ƀuh yơh. Ăt tŭ krŭ. Rơnŭk hlâo, rơnŭk anai hmâo pha ria mơ̆. Kơnơ̆ng tơlơi bruă ngă đôč pha ria, samơ̆ hơdră dua sa klông kơ đôč ayŏng adơi. Anŭn lu kơ hmư̆ mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta lĕ, ayŏng adơi ană mơ̆n ta lĕ, ƀu đuaĭ čar Mi dih. Anai mơi ĕp jơlan phrâo dơ̆ng ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Mơi ĕp jơlan phrâo tăng dơ̆ng, mơi dŏ hrăm dơ̆ng. Anŭn tơdah ĕp jơlan phrâo mơ̆ ta dŏ hrăm, hơget ta dŏ hrăm, hơget ta ĕp, hiư̆m ta ĕp dơ̆ng. Hiư̆m hơdră ơi yă amĭ ama đưm đă ră hlâo dih ñu ngă ta lui đôč hă. Arăng mă bruă lĕ ñu hmâo phŭn, hmâo akha lĕ hmâo phŭn. Tơdah ta mă bruă ană ƀôn sang, ƀu hmâo akha, ƀu hmâo phŭn ôh, tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrơngot ta pô đôč. Yua dah rơnŭk đưm đă ră hlâo ơi yă ñu hmâo djai pơrơđah đôč đač ôh. Ñu djai ñu kiăng ta thâo mă bruă. Tui kơ ta ră anai ta tleh tlan tăm yơh. Tăp năng djai sang krư̆ mơnă, tăp năng djai pơtlê, tăp năng djai mơ̆ng ia, ƀu yơh. Lŏm ta tơlơi djai ră anai. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ tơm tơlơi djai anai đuaĭ đač. Mơ̆ng ôh ñu khŏm djai, ñu kiăng kơ ta ƀuh bruă ñu ngă. Ih hơdơr mơ̆, lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 kâo ruai bruă anai đôč. Hiư̆m pă ñu lĕ hlâo kơ ñu nao pơtuh pơphao dua boh anih kơ ƀơi anih Dak Lak anŭn, dua boh trụ sở anŭn. Xã Ea Tiêu, xã Ea Tur anŭn. Hiư̆m pă ñu lĕ, mơi pơdah ƀô̆ lă mơi ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Kiăng tơ ih ur, kiăng tơ ih iâu laĭ brơi kơ mơi ƀing ơ mục sư ñu lĕ, ƀing dŏ čar tač rơngiao. Mơi ƀu dưi dŏ ai nơ̆ng tah, Yuan ngă lŏn ala kơ mơi, ih ƀuh yơh. Hlâo ñu nao ñu pơdah ñu iâu kwưh kơ ta pô mơ̆ ƀuh yơh. Kơ̆t ñu nao, čŭt sum ao brung, sem gru ñu yă. Anŭn. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah tơlơi yơh tlê hăng tơlơi hơdră đưm đă ră hlâo dih. Anŭn anai Yuan ñu iâu. Anai ñu iâu anŭn, tổ chức này tiến hành một số chiến dịch biểu tình. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng hlâo dih. Anŭn ñu lĕ phát tán các tài liệu với các nội dung tuyên truyền trái ngược với chính sách của nhà nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Ƀuh yơh, ñu lĕ ta lĕ phát anŭn lĕ trái ngược tơ ñu. Hiư̆m pă lĕ trái ngược, ih ƀuh yơh. Yua rơnŭk Yuan lĕ ta hơdip hăng ñu lĕ ñu ƀu hmâo brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngiă ôh. Samơ̆ ñu lĕ mơ̆ng tơlơi đầu thư hră mơar kơ ñu čih tăm tơm ñu čih anŭn ñu kiăng ană ƀôn sang cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước. Nhà nước hlơi, Đảng hlơi. Nhà nước là tức tơ ñu pô, Đảng, Đảng tơ ñu pô. Ƀu hmâo ană ƀôn sang. Đảng trên hết, nhà nước trên hết. Ană ƀôn sang ta anai kơnơ̆ng kơ nô lệ tơ ñu yơh. Yua anŭn ơi yă ta đưm ta ƀuh lĕ jing ta ƀu kiăng dŏ mơ̆ng Yuan ôh. Mơsĕ rơnŭk ta anai mơ̆. Rơnŭk ta anai ƀuh mơ̆. Đa dŏ ung Yuan, đa dŏ mơ̆ Yuan tŭk tŭl anai. Hơnai Yuan ñu hiư̆m pă ƀing thôn vùng cao, leh dơ̆ng ƀing kơ Hà Nội trŭn dŏ kơ sua dŏ ană Jrai bê ta kiăng ñu ngă người dân bản địa. Anŭn kah dah ñu hmâo bruă anŭn tăm hiư̆m pă, arăng yap ñu lĕ ñu kơ mơnuih bản địa mơ̆. Ñu kiăng dŏ kơlir hăng ta pĭ ƀăng. Ană Đê, ană Jrai ta sat ñu dŏ mơ̆. Ră anai ñu tui dŏ ană ƀôn sang ta hơnai ană Jrai bê ta ƀu kiăng ruah mơnuih hiam. Kăn ruah mơnuih pơdrŏng lơi. Kơ mơnuih Jrai lĕ ñu dŏ yơh. Tơ anŭn yơh ta. Ñu dŏ gơ̆t, ñu dŏ lĕ mục đích mưu kế tơ ñu ñu thâo. Hlâo tơ Đảng Cộng sản Việt Nam tlưh, leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ arăng khăng kiăng tơ hơdră ƀôn gum, leh tơpul ană ƀôn sang Đêga ta lĕ yua yap, arăng yap người dân bản địa kah, tui hmâo lŏn ala. Người dân bản địa kah arăng xác nhận hmâo lŏn čar. Ƀu kơ Yuan ñu thâo, yên tâm yơh, ñu lợi dụng cơ hội anai yên tâm yơh. Ñu yua. Mơ̆n dŏ ƀơi mơ̆ng anai yơh, ñu áp dụng ñu dŏ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ mbĭt. Dah hmâo tơlơi rơngai hiư̆m pă. Ih tui mơ̆ thâo pơkiaŏ đuaĭ ñu. Ñu lĕ ƀuh kâo, ih lĕ thâo pơkiaŏ đuaĭ kâo, kâo Yuan samơ̆ kâo dŏ bơnai Jrai, anŭn kâo ƀu kiăng ngă Yuan dơ̆ng tah kâo ngă Jrai yơh. Ih ƀuh yơh. Tăp năng phung ñu plih mơ̆. Tương lai pơ anăp. Yuan. Yua dah ñu thâo ñu pô ñu lĕ hmâo tơlơi dưi dơ̆ng tah. Hơnai ñu kơtiăng čai ñu dŏ hơdip hăng ta hơnai ană ƀôn sang ta hơnai lim tôm klôm ñu dŏ hơdip tăm lăm sa boh ană ƀôn sang Jrai anŭn lĕ sa rơbâo kơ mơnuih tơ ñu. Ñu lăng ƀô̆ lă ta, ƀuh yơh. Anŭn tơlơi čih kơ tơlơi tôm klôm brơi abih bang met wa ƀôn sang ta ih lăng. Mơ̆ ñu ruai anai lĕ ta tuyên truyền ñu lĕ yua. Trái ngược với Đảng Cộng sản ñu pô. Theo các cơ quan truyền thông Việt Nam, hoạt động chống phá còn bao gồm tuyên truyền, lôi kéo, kích động một số người dân rời bỏ quê hương với ảo tưởng về cuộc sống tị nạn nơi nước ngoài. Đồng thời, tổ chức này bị phía Việt Nam